start the next fight between Olha Podoszyk, Poland, Aysulu Tilbekova, Kyrgyzstan. Tilbekova, Aysulu Tilbekova from Kyrgyzstan and Olha Podoszyk, Poland. Rozpoczynamy tę walkę na meczu numer 2. Na meczu numer 1 już walczą Aleksandra Witoś, Polska, Almira Bilimbekowa z Kirgistanu. Do kolejnej walki poprosimy o przygotowanie się Oksany Moskalowej i Mikaeli Podwek ze Stanów Zjednoczonych. Ukraina jest Stany Zjednoczone. Please prepare for the next fight in the match 1. Oksana Moskalowa, Ukraine, and Mikaela Podwek, United States. That will be next fight on the match 1. Match 2, Olha Podoszyk, Poland, and Aysulu Tilbekova, Kyrgyzstan. Punkty już na koncie wicemistrzyni olimpijskiej, mistrzem świata, ale Olha Podoszyk naprawdę tutaj starają wysoko nie puszcza i oby tak do końca na meczu numer 1. Prowadzenie również utalentowanej, utytułowanej zawodniczki z Kirgistanu, Almira Bilimbekowa, Aleksandra Witoś. Akcja na kolejne punkty dorzuca Kyrgyzstan, zawodniczka. To nie jest w tej chwili zwycięstwo przesyłu, the winner is Almira Bilimbekowa, Kyrgyzstan.